Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Unigimin ia somoini bako na·song social media-o nigenchim ong·ode, news-oba ong·jamaina, uandake jeoba ong·jamaina mo, na·song dingtang dingtang platform-rango, jeki YouTube-oba ong·jamaina, Facebook-oba ong·jamaina, na·song nigenchim ong·ode, jingju jingju ong·anirangko na·song nikgen. Sani gimin, uan Rakesh Sangmani gimin mo. Uni gimin uan sakantini dingtang dingtang chanchiani, dingtang dingtang maibarangko comments ka·enga mo. Jeba ong·bo, ian da·alni video-de ian Rakesh Sangmani gimin, uan Babelapara area-ni manderang talatani gimin na·song ia video clips-o nikangskagen, na·song ia video-ko bon·e niangenchim ong·ode, na·song bisongni talataniko na·song knangna gita ba nikangna gita man·gen. Una agreba na·song jerangan flight-o songrina gita sikgiparang dongachim. Flight-o songrina mai mairangko dakna gita nangachim. Iani gimin namenba talataha an·ching A·chik ripengrang. Uni gimin na·song songrina gita mikkangchi chanchigenchim ong·ode, ua video-ko nibo, jedakon na·song idea man·na gita mo. Flight-o songriengon mai mai dakna gita nanga, mai mairangko dakna gita nanggenchim, mairangko dakna gita nangjachim. Uarangni gimin bia talataha, na·song nibo. Jedakode na·song idea man·na gita description-o link donga, ua video-ni link-ko on·atenga. Flight-o songrina mai mairangko dakna gita nangachim. Ripengska, sakanti tom·bagipa sakantikon mitela, ia tom·aniona, ia tom·anio an·ching maina mancha tom·engachim, an·ching sakantian ma·sia, sakantina talatna nangja, maini gimin tom·baengachim, da·o an·chingni mijao, mija mangmango an·chingni ka·oksie, jakchikkime, ka·dong manchae, an·chingni sudabatgipa, an·chingni ka·donge, an·chingni ada, an·chingni mama, saniba wanggipa, nanggipa, an·chingni Rakesh A Sangmako, da·o badini chonnikenga, badini ga·chipenga, an·ching gimikan Garo Hills gimiko gipaha, ia darangnaba talatna nangja. Iara maina a·sel ga·chipenga, dingtangmancha an·chingko ga·chipe ong·engama, ma Rakesh saksankosan ga·chipe ong·engama, an·ching sakanti nina nanga. Da·o Rakeshko an·chingko jawa gipin jat, jawa Bangal jatko, Mankachoni Bangalko tangala gita an·ching uniko mai gataha? Maina a·sel, an·ching aro Mankachoni Bangalnade bon jatchimba. Newarna an·ching Newarni ma·sigenchim ong·ode bina pongenchimma, indiba an·chingni itihaso Newargipa ma·chongko biko ma·sian dongja. Maina inoba, Rakeshko jegipa manderang, Rakeshko da·o ia indakgipa issue-ko a·songko jingjengatgipa manderang, Rakeshni gimin uianiko bisong santisengja. Rakeshni ma·gipako Gracie Margaret A Sangma minga, atchutangko Willington M Marak minga, mambitangko Aidini A Sangma minga. Pagipako mai minga, pagipako Mon Bahadur Newar minga. Mon Bahadur Newar minga. Degenba ni iade an·chingde A·chikchiko changipa. Matrilineal society minga, an·chingkode amachiko changipa. Garo, Khasi, Jaintia jat ge·gittam gimik mongsonggipa tribe gimik Meghalayani an·ching amachiko chana. Khasirangba apachiko chanja, Biharini bi·saba ong·kan, jeniba ong·kan, an·ching Garorangchikosa chana, da·o Garo customary law pangchakeko agangenchimoba, Rakeshni atchiade, Garo customary law-ko tarina skangan atchiman·jok. Biade Garo ong·man·sojok, A·chik ong·man·sojok, an·chingni ada, awang, apa nangman·sojok, da·o bini jikgipako Banse M Marak minga, jikgipaba A·chikan, Nepal ong·ja, Bangalba ong·ja, Ruriba ong·ja, da·o bia an·chingni mangsonga gita, an·chingni jakkaltogipa mande ong·na siengachim. Da·o indakmiting somoion raru rabal ong·aha. Saoba maini a·sel, tangka poisani a·sel. Nikatenga, an·chingo da·o an·chingni jatni bimingo kuligipa, banaigipa, hajirana dangana dakgipa NGO. NGO-ko an·ching chu·gimikkonde mitakna man·ja. Indiba ia NGO-ra da·o mancha an·chingni nikatani bidingode tangka poisana dakgipa gaka. Beben an·chingni jatni bilba donga bisong baksa. Indiba an·chingni bimingo dake ong·gija dake gipataniko an·ching iko dakna on·jawa. Uni gimin an·chingni da·o an·chingni bilon an·ching iko MDC songatani gimin. Da·o ia an·chingni songatgipa MDC-ko Bangal, Ruri, Jawa, gipin habi jabi inani gimin. An·chingde ini giminde raken chechakna nanga. Sakantian an·ching ma·sia, an·chingan vote-ko on·ata, an·chingni bilan donga. An·ching Nepal ong·genchimode an·ching vote on·genma? Da·o Nepalnade Nepalskasa vote on·gen. Nepalna Nepalska vote on·nagode Newarna vote on·gipade Gurung ong·gen, Thapa ong·gen, Lama ong·gen, aua Magar. Video-ko namnikode na·song share ka·na gita gualnabe, maiba information ong·e nikenchim ong·ode like ka·na gitaba gualnabe. Video-ko bon·e niani gimin sakantikon mitelbea.